Hello, muntina um kanam mipite ho. Kanggui Kukiland District a umlou sese, adang ho nabonchauvin janpha. Ajeh chu Kanggui District Kukiland a um ho hi, um ho dinga hi, lunggimna le lungthoina, lungsatna, lunghanna ahilouleh lungdonna tijatna tamtah umtan ahile, janpha jong kati nom tapon, hijongle Pathen in damna eipeh nalai uva tuni chan geiya boi jongle, igamsung a boi jongle, ihinkho a um nalai pa hi aloupi e vang chu kati nomin. Injo jong chun chomcha kana houlim tan hiche a chun, lunggel kahin sei pa chu akicheh jep pon hijongle tua vang hi dam kiting, keh deh deh chu tua hi pohkeh pai jal a jal lha a, hiche tui chun lhang sung, vakom sung homlehna hi hung long ahitan. Injo a Kangpokpi ahilouleh Kanggui Kukiland District Police Station mai lah boi dingin aumtai ani kiti chu tua hi boi a, ha boi a, boi a, tear gas ahilouleh nunao kikou gin, kisap gin, ka gin hihen lang, tahchapa ho pen gin hijongle, o hi kithong jeng ahitan Kangpokpi town sung hi. Hijeh a hin, eiho hi tumasang jep in jong kana houlimna a kana sei jitan. Ikingailu uvin, ikithoukhom thei pouve katina. Hiche ho hi ahi jin. Tuhin Kangpokpi mipi ho kah le mao lunggim lungdon khoisan in kaum uvin. Hinlah mun dang ho ipi itiu ham. Moreh lang aboi jongle hiti chun thohkhop set in athoh uvin, ipohnatpi uvin, ahivangin koima chu aphatchomna dinga thilbol, divert bol ti ho um ji pon. Sorry, Lamka songpi ahi jongle, chutima ahin, adang hon kingailu kikhohsah kipona ahivanga divert bolna ding ipi tile, tia hi mun dang hon pan kila kit lou. Hiche tabang ahi jeh hin, ikingailu uvin, ikitho thei ji pouve, kahin tina chu hi, hi jin. Chutah le alangkhat a sei dingin vang, numeite vang hi kapahcha uvin, mun khat a boina um e, ahiti e, khati e tile. Abang chu seilou helin, dilkop a, lukop a kichoi uvin, houin dala taona mang jong numei atamin, numei lang ho vang hi tuchung gal a hin pachatna eipeh uvin, pasal ho chu kapahcha poi tina ahipon. Ima jouse hi taona thahat jal a tuchan geiya ihung pan u ahi jeh jong hin, numeite ho jong hi atumbeh a pachatna kahin pe ahin. Tua latest news kija dan a chu Meitei group a kija dan a chun, Kangpokpi a SP pa Manoj jong achalpang asep keh uvin, athi akai tai ti chu alim toh ahin tahdoh thauvin, hiche jong chu mu thei in aumin, tu bana jong ipi hung ti ding ham sei thei ahi naipon, hijeh chun kasei ma bangin, adeh a numeite hon, tuni kho a Kangpokpi muntina um numeite hon Kanggui nam mipi ho, na nam mipite ho diuva hi athahbeh a taona nahin man kit diuvin tujan in, hiche YouTube channel mangcha in, hiche video mangcha in, taona ngaichat kahin thumin. Tahchapa ho ahung kikhom khom ho le police ho songtum a akisepto uvin, mol banga akipeito uvin, thal jong ijat ham khat agingin, tear gas jong agingin, mi akisukha jong atam lheh tan, thisan naisan toh hospital mun jon jong aumin, hospital jong let ding ahitai ti thu jong akija in ahile, nopmo kasah lheh jengin, seibe ding chu la akihechom deh ji pon, hak ho khu kihi henlang ahilouleh super power kinei henlang, Thanos ho tabang khu kihi henlang, kilenglut henlang, police station khu khatvei ichop lut le poh jah jeng ding khu hile pha ding ahin, hinlah hijongle akipona mama e ti chu kahin seidoh ahin. Chutah le khat kalunggel khat noplouna khat kahin seinom chu ipi ham tile, atohpha in WhatsApp group a hiche video ho hung leak a hung viral a Meitei hon amuna hi YouTuber ho jeh ahi natiuvin, tuni kho a Kangpokpi boina a video viral ho jong chu YouTuber ho agalut masanga abona viral gam ahitai. YouTuber ho nakap seh seh chu viral thei ahipon, tulai mihem atamjon smartphone ichoi tauvin, i phone uva hin kive le group 10, alhompen a group 10 a ijao diu hin, group jaolou pen jong chu nga beh a jao ding hin, khatcha jaolou jong chun akap ma status a akoi thei hin, status a hung kikoi phat le tulai status kidownload thei jong aumin, hiti aban ban a hung kithethang teng le hung viral ji ahin. YouTuber ho hin atamjo hi hung, WhatsApp video hung viral ho hi akiladoh jiu ahi bouvin. Hijeh a chu henge khat le ni jong chu gache a gakap um nante, hijongle YouTuber khut seh seh a hi video ahilouleh lim jong hi viral thei ahipoi. Mipite ho jong, mi eiho khut a jong viral thei ahi ti jong chu kahin seinom hintin, lim ahilouleh video khat Meitei te group a hung kimu popo le YouTuber ho ngoh gunset ding ahipoi ti jong hi kahin seidoh nom hintin. Tua jong hi itih le boina hi kichai a ichan gei hin phah dem, ihinkho jong seithei ahipoi mi kho jat kho. Hijeh a chu ihinkho khat jong hi Pathen in vannoi leiset pumpi sanga i-it ahin, hiche ho hi imalou thei a hung boi kha ding ham ti jong hi igel le jan jong akimu thei ji poi hijeh chun. Tuni kho a hiche jan a news kahin update nom pen chu hile, Kanggui mipi hi aboi tai, koima jan imu thei, nom a kichol thei akium tapoi hijeh chun, Kanggui District Kukiland mun a umlou jouse, Kanggui District sung mipi ho a dingin, nunao chapang a dingin, tah chapa ho a dingin, i umna cheh uva taona ana manpeh u hite ti chu achaina a kahin seinom ahin, jan khovah a jong hung boi mai thei ahin, aphat dungjuiyin ana kijamet kit u hite ti chu achaina a kahin seinom ahi e. Hiche video hin ve a, ka aw hin ja a ngai jouse naboncha chung uva kakipah e. Hichan chu hitante.